Kiko, bon tardi. Un felis tardi, Brian. Ta un placer pa ta den bo programa un biaha mas. Excelente, ruman, excelente, excelente. Conta mi, Men's Day Event ta algo cu lo bay tuma lugar brevemente. Exactamente. Nos di FADA a bin ta crea naturalmente for di dos aña pasa caba locual ta trata mental health conference nan y nos a sinti e falta eigenlijk di ey nos mester bin cu algo pa nos como hende homber y e ta ta haci hopi falta pues Okay. otro siman 19 di november mi ke invita tur cabayero boso sa ke ta un men's only event pa Okay. ta presente. Alright, contami, unda esaki ta bay tuma lugar, con con esaki tin canta den otro? Sí, esaki ta bay tuma lugar na Convention Center, Renaissance Okay. Convention Center, dia 19 di november, cual ta e Dia Internacional di Hende Homber. Okay. Portanan ta habri pa exactamente seis or y seis or y mei e chispa ta cende y nos ta bay p'e. Completo! 19 di november ta Dia Internacional di Hende Homber, dus nos expect un un aprecio, un koffie mainta, algo asina kinan sigur. Correcto, sí, sí. Of e memes dan, nos hay hopi memes, no? E memes dan sigur. Mi ta kere atrobe tur vooral topiconan cu bos ta bin cu nan den diferente conferencia asina ta algo interesante y ta algo pa nos hende hombernan tambe ta pendiente pa pa cosnan asina. Exacto, Brian. Paso manera nos sa e bida diario ta uno hopi hectic, caminda cu hopi biaha, bo sa nos tin hopi mas pechi. Ya, e hende homber a bin ta hayando hopi mas pechi e ultimo añanan tambe y pues nos tin cu para ketu un rato na nos salud mental. Claro, sigur, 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 sigur. Pero cual cu ta tickets? Esnan cu lo kier atende esaki, con nan Sí, por no, cumpra e tickets? ticketsnan ta disponibel cerca nos na Fundacion Antidroga Aruba. Nos ta situa cerca aki banda mes, den Dakota, den Tarabana pa ta exacto. Nos adres ta Campanastraat sinku. Nos ta aconseha si yama prome 583 2999, mi ta ripiti, 583 2999, pa asina bo por reserva bo karchi y pa bo pasa paga bo bo karchi cerca nos. Karchinan ta obtenibel pa 45 florin so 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 so. Wow, Pasobra kere mi, tremendo. Brian, e dia aki, e atari aki ta bai ta uno yena cu informacion, cu positivismo y Tremendo, intercambio. Tremendo, tremendo, intercambio. Bueno, nos tin hombre, nos ta sinti ki nan mes, nos ta gusta Debati un rato aki aya ke men e ta e ta e ta interesante sigur sigur. Um, topiconan ku bosonan lo elabora ariba di ekinan? Sí, e e e tema di e e prome conference aki ta What's in your toolbox? Okay. Manera sa nos komo hende homber hopi biaha bo sa nos tin nos toolsnan ta usando Claro. fisicamente y naturalmente nos kier pa otronan tambe usa locual ta e e e toolsnan di otro Personanan tambe, di otro hende hombernan, pasobra kisas ami ta share hopi esun di mi, mi tool principal ta musica. Mi ta un musico, mi ta un cantante y mi ta stima musica, e ta deep den mi roots. Anto esey ta un co cu mi ta usa hopi biaha, pero tin kisas abo Brian tin un otro tool cu bo ta usa. Ya, bo ta kisas bo hobby. Whatever ke ta, anto esei por yuda un otro hende homber ei fonan ku kisas no sa kiko pa hasi e momento ke ta sinti down, e momento ke ta sinti ey mi no por mas ke ke dia djawe, bo sa mi mester un momento pa mi distress, un momento pa mi djis unplug, disconnect di di mundo un rato. Kon ku bai gobe ora ku nos ta papia di ta vulnerabel komo hende homber ta algo ku te ainda ta ketu bai un tabu no, dus eigenlijk nos ta gusta mane Den mi persona no, pero tin hopi efo ta ku ta kisas ta dificil pa por conecta den e parti emocional tambe. Dus mi ta kere ku conferencianan asina kinan ta un bon comienso pa algo asina. Korekto, Brian. Mi ta kere bo dal e klabo riba su kabes kaminda ku kòrda bon desde chikito nos a siña komo hende hòmber, komo mucha hòmber, nos a siña ku mucha hòmber no ta yora. Pero e ta si mi kai, Brian, e ta hasi doló, toch? Claro, mi Ja? Pues e nan ta unda ku eigenlijk nos a bin ta ja, suprimí lokual ta trata e feeling enanan ku na dado momento, semper mi ta bisa, if you don't speak out, you will act out. Dus e mucha hòmber na dado momento, mi no por yora, mi no mag di yora di mi mama, di mi tata, ke mi ta bai hasi? Mi ta bai act out. E ora bo ta haya bo ku muchanan ku nan ta desaroyá nan mes ku aktitut. Korekto, korekto. Anto nan ta end up e ora den hustisia. Korekto, korekto. Ta martiu riba e klawe na ta ta. Venga vende. No, tremendo mes. E ta, e ta sona mi algo great. E ta promé biaha ku bo ta hasié, no? E ta promé biaha ku nos ta organisá esaki, pues mi ta hopi beniut pa tende e fonan ora ku e koki kaba. Mi ke tende di nos fellow men kiko nan a pensa di esaki. Tremendo, tremendo idea mes, tremendo iniciativa pa trece dilanti. Esaki no ta pa traha memes na shownan atrobe atrobe e mesun kos ku nos ta duna e balor na e dia pa nos hende muhénan e tópikonan interesante awor akinan papiando serio laga memes un banda e dia akinan e konferensia akinan ta spesialmente vooral esnan ku lo ke konektá emoshonalmente asina kinan un ta yuda otro pa lokual ku ta nos hende hòmber un bes mas 45 florin e number di telefon pa nan kumpra tickets. 583 29 99. Yes sir! Hey, masha danki pa join nos. Kali kos, mane tin novedad, bo ta mas ku welkom pa laga nos sa di biaha. Masha masha danki, Alright. Brian. Eso, tremendo! Ta fata ku informashon di nan tremendo konferensia di dia 19 di novèmber.